Molik Fahad na, oi Molik Fahad loiyóre dol óiye goi deri. Eçé uggúa addú Yemeni hoitó. Mani dóro, íba uggúa boro ore, íba honó baccar guccí no, Yemeni bóle. Yemeni zat asé, íba boro manúic. Íbaye Borma ólolla bóli zan foran diyé, zan foran goijjé ebbare. Ekama, ekama failo de, híbar beci cé íbar suwaric bóli hoó. Aññí loiyí ekama. Aññí Meliya dóror ekama loiyí, amote Molik Fahad, Molik Abdullah dóror mazé ekama didi ino loiyí, bekkín loiyí ekama. Fast food di loiyí dini moto aññí ekama. Tóile tará ere am fam taráre hókumot ó saáijjo goittó. Hókumot ó saáijjo goittó. Hétolla ARSO party ó uçí gel goi diya. ARSO party aijjó foijjonto añárar matár uore théng dedde yíanolla. Ruáingar matár uore théng dedde ARSO party yíanolla. Te Bizaforor bacci. Bizaforor party de ebbare Suwan Adir mosjid ko, Suwan Adir mosjidor mazé ere sanda dilam boi de. Mace 100 tiya dóri ditam. Lekin Bizafor óile Bizafor dhaje alok. Lekin nam óiye hár ARSO, ARSO geng íba. Geng íba. Ane Bizaforor party alok, geng íba ene. Alok ar ARSOr geng íba. Ítara Saudi Arabottu. Ó, aññí diyí. Aññí sanda diyí. Aññí ki gorifor fun maribálla diyí ne? Gorifor fun maribálla to hono no di sanda. Añára dec azad goríbolla añára to hámaha. Bidecót añára cócon boittí félai decór mazé foriyar gulami gorí bát háa foredde. Etolla ditam diri. Saudi Arabor mazé aiyó asé to. Ebbar hom óile 300, 350 manúic asé, ARSO goli de fuainiri. To fuaini goli. Te tará ontu training diyé, yara taráre to training de dórar ham nai. Te tará egana gucthí decót zai no fare. To Saudi Arab aiyé, Saudi Arab aiyére biya cadi goijjé, nati futi óiye. Hítarare ARSO walaye tolob dito. ARSO walaye tolob dito. Gumama fara de, Gumama fara de, Gumama fara ekkán mazé háli zaga asé, bol to kela zode, híyan mazé dolo óito. Hókumotottú ezaz lodiriya. Te taráre tolob dito. Goijjé ki ARSO wala? Miyan foto bo sailum. Tuáñrare zanai dibou de báiyain. Malaysiar gurufór báiyain dóre, inde ediyali, ediyali miyan asé. Guruf de uggúa. Te foto bo wala hoódde ki ítara zodi ze jihad, Bormar ze jihad no goille, ítaralla tolob háiye din haram. Te zeta hái, ze háiye te fúnodde no ne. Mui taráre endilla hoiyum de, tuáñra kiyóre kessú no hoó, zar zar gín te te, Alikindore foicá gún di félo goi ne, jihad gorí de tará di félo goi ne. Allattú maf só, Allah añára golti óiye, Allaye maf gorí douk, Allaye maf gorí dibo. To tuáñra Saudi Arab mazé eçe saidde eçe beci maincór fuain habes óiye, habes óiye, jama foraiyé, endilla dua asé ya. Lekin ki háiye, óde haram háiye, dudor sona diye, dudor sona diye. Te bazi ókkol, te ki hoiyum? Hotá iín tuáñra hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó. E ki? E háillane fóru, guruf íba to aiccé hotá yián. Hóde añárar alekin, añárar alekin hóde yián hotá yián, yagor gán tar asé de. Añárar alekin hóde ore bekkún cóhid ói zargói. Yián agor háillar no, háillar yián ati yad aine sai hoiyum. Añárar alekin bekkún cóhid ói zargói. To fuain suain ere uwaiccá mori zargói, refugee campot. Sa sa ken fet furani hotá. Hóde uggúa guruf banai. Uggúa guruf banai. Fuain suain háiballa buliyóre, háiballa, faliballa tarare uggúa guruf banai. Ere hóde mui ek nomborot asóm. Hóde to hóde ya. Manúice ki gom hotá hoiyé de, naki hóraf hotá ki hoiyé de? E manúice honnúa ka tuai fano so. Tuai faiba. Guruf walaye tuai fa. Ite hoiyé de hotá yián. Te háilla arekkán hoi diyano, alekinor. Hoite alekin, kuwala te alekin no, añátte yián hotá forai giyói. Kuwala te alekin gera, hoite añárar alekin en kuwa. Miyan amar añárar faijja fuainor hotá homa, o te ya. Háilla ye hotá tuli diye te. Ziba Nur Bacir ze hoir, Ite húm mazé hotá tuli diyé ite. No fúnom. Tar fotó dehóm de mui taré ki gorí farim? Hotá no fúnom. Walla bíça nai de, walla bíça nai, walla bíça nai. Ite hotá kengori hoó de hoi fare ni? Hoó de ka Commander Haldar yó deka zoma. Sheikh Burhanor yó deka zoma. Baade Ataullar yó deka zoma. Walla bíça nai de, walla bíça nai, tattú bafor din de bíça nai. Fonná yó dui kela ne tin kela soldil bóli ite Malaysia zai, ya bani video ókkol bana de, ya video bana háillo dekkóm. Te lombor tombor háddi uddí sailum, lombor ó nai, lombor nai, lombor nai. Manúic ehóno gaa guttór ehóno endilla hono uthal no óiya. Eto bái Turkiyattú uggúa, ARSA-r fua kóla yar ya video eçé tulódde ya. Endilla gaa guttór óito to uwá de uggúa, endilla uggúa manúic en hoito. En Nur Bocír ze hoito tar guccá udda natha abbere. Ebbe baicca deri. Ebbe natha, natha. Lamba nai tarattú. Tar nana, tar dada, Nur Bocír dada ebbere ebbiyót ne, tar dadar bái en duwá uggúa lamba asé. Te tara video banar uwá. Te ehón añáráre fana gorí felailo de, hóbor hoiya, video banoiya, tuáñra fana gorí felaiyó, fana gorí felaiyó tuáñra ó báiyain, tuáñra fana gorí felaiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Molik Fahad na, oi Molik Fahad loiyóre dol óiye goi deri. Eçé uggúa addú Yemeni hoito. Mani dóro, íba uggúa boro ori, íba hono baccár guccí no. Yemeni bóli. Yemeni zadda asé, íba boro manúic. Íba ye Borma ólolla bóli zan foran diyé, zan foran goijjé ebbere. Ekama, ekama failo de, híbar age de asé Mongdu asé de Sonos Sani. Buijjó né? Sonos Sani Hindur duan. Mongu baindar góror yián tulóti, tarfore Hala bainda, Mondu baindar yián tulóti diyan Mogor duan accíl de. Ar unikka, dohómikka Hindur duan. Tar baade yián Somunittú giyar uzu zade wa, mane Gatkolor uzu zade. Yián to Somunir mazé Aluddin jerar duan accíl. Sonos Sani. Sonos Sani accíl. Aiyóre fura di félaiye Moge. Hé to gaire no de maincóttu. Moge fura di félaiye. Moge fura di félai baade maincé ki goijjé? Mane ya Hindu dai ói. Hindu aró, Hindur hotá aró asé eçé. Tar baade dui tala gorí, ummotor sáni diyaré, mani asé maincé amoto duan bandá cúru di bandí. Bandíyaré ho bosór soillé diyaré, tar baade amoto fura di. Amoto fura diyaré ar añára mal loito giyé de, mal niyalaibálla giyé de, Abul Husna Azir mal. RSB kumpanir mal loibálla giyé de, niyalaibálla giyé de, oin zolor de asé, Mongu baindar eçé uttor matá. Unti ekkán ken niyalaito no de military, ezzonor gat ezzon baze, ehón ekkán loito, kessú loito no de. Fura di félar de. Mogor bekkún musolmanor duan. Hoddúr Bormor bútore héçe loti. Musolmanor duan. Furi giyói. Furi zai giyói baade abbar dase maincé dase duan loiyé. Furi zaiyóre ar motto bani no fare zítare, híyan zaga no de, hókumot loi baraiyé. Moge logi ói. Buijjó né? Tar baade ar motto fura di diri, e fura diyar modde ar dase kessú gorí no fare ziri, in suke deki eccí de hotá hoidde. Buijjó né? Toi Hindur duan bazaror bútore, Senola bazar asé de, yade bazar eçe nai buli hoór. Bol kelar fildore logi buli hoór bazar. Tar baade de asé Hindur duan bazaror bútore 810 cán bana bainnar duan. 810 cán asé bainnar duan. Tar baade hintin giyóre ar ya kumorta giya bani félaiye. Mani ze Mungku bazar bandil. Toi añára de hono ya keng keng goijjé de hono ya no dekír, añára aiccí de ere di ziyór. Tar baade foittó fara fara. Habar bilor modde diyan Hindur duan, bainnar duan. Nari bilor modde bainnar duan. Gozi bilor bazar bainnar duan. Eçe zeçe zaiba de bainnar duan. Añárar Rufar attiri zedún accíl. Mondu adde busi dongor Rufar attiri zedún accíl, bekkún Hinduye logi ói. Diyé de hati cúna, banai diyé de tama. Diyé de háñti de asé, yián ne rufa. Tar baade de asé, ítare banai diyé de dosta. Ar uní tará loi giyé goi. Toi honíkka fusár no goré de, toi Hindu de asé dhaba há. Zedún Hindu accíl, bekkúne dhaba háiye de. Tar baade toóu de dec zendilla gom asé toóu moza. Háile moza lage. Héndilla toóu ítara raikkí. Toi dhaba añtkaibó, cúddori bangkú diyé, bangkúr mazé boibó. Añárar koum bura bura ziín asé, bekkún ere zai boibó. Bainnar duane gom maitto. Toi bainna de asé, toóu añtkai dibó, dhaba diyére. Tar baade yíanor mazé, dhaba de toóu añtkai diyé, cúna de asé giya diyé din maf ói giyói. Mane ador goijjé de uá. Dhaba diyé de, bicí ador goijjé. Tar baade maf ói giyói. Ín ar fusár no goré, tui ere kiyólla dosta kiyá diyós, en no hoó. Buijjó né hotá? Añárar koum accíl de héndilla. Mui ekkán hotá buzíbolla hoómodde bazi ókkol, honó no buzíbolla no. Añár dadir bái uggúa asé de Oudu.